Bonjour à tous, mioyo yenu bonsu. Lelu wa mudimua mu matuku abidi a ngondu muisambombu mu tshidimu tshia binunu bibidi ne makumi abidi ne itanu. Aujourd'hui lundi le 6 le 2 juin 2025. Le 2 juin 2025. Lelu ng'wa mu Dimua dia matuku abidi a ngondu muisambombo tshidimu tshia binunu bibidi ne makumi abidi ne itanu. Kanupu muoyi bua kulejangana malongesha a tshiluba tshia lukasa. Bidi anu bua kuakula nansha kakese. Kanupu kabidi muoyi bua kudifundisha ku YouTube. N'oubliez pas de vous abonner. Mema wenu Mamu Ndaya, mema wenu Kaku Ndaya. Tudi tulonga lelu uh, mekala mu tshiluba, mekala mu tshiluba. On va apprendre les couleurs en tshiluba. Mumue ndi ntamba kuandamuna bintu ebi amu kakese kakese bua muntu umvua. Ke mundi panyi ngakula bua ne bana betu bikulu banyi bumvua bindi ngamba. Aujourd'hui on apprend les couleurs en tshiluba. Lelu tudi tulonga mena a mekala mu tshiluba. Une couleur dikala. Les couleurs mekala, ça c'est au pluriel. Une couleur bleue. D'abord, je vais énumérer toutes les couleurs. Une couleur bleue, une blanche, une rouge, jaune, vert, orange, rose, noir et gris. Dikala dia diululu, couleur bleue. Dikala ditoka, une couleur blanche. Dikala dikunza, une couleur rouge. Dikala dia kalabi, une couleur jaune. Dikala dia mayi a matamba, une couleur verte. Dikala dia manyimanyi, une couleur orange. Dikala dia mayi a tshilongo, une couleur rose. Dikala difika, une couleur noire. Dikala difikuluka, une couleur grise. Bu mundi ndi muelela tshitambala etshi bua kunuleja dikala dia mayi a tshilongo ndiodi edi, couleur rose, couleur wa mayi a matamba, couleur verte, couleur noire, dikala dia dikala difika, une couleur noire. Musangu walua nenuangatshila objet yonso idi ileja mekala. Nudi muakala ne mekala kumbelu. Vous avez des crayons de couleur à la maison. Vous prenez la, la, une couleur bleue en tshiluba c'est diululu. Une couleur blanche bu mudi apa apa padi patoka po. Une couleur blanche c'est dikala ditoka. Une couleur rouge dikala dikunza. Une couleur jaune dikala dia kalabi. Couleur verte dikala dia mayi a matamba. Une couleur orange dikala dia manyimanyi. Une couleur rose. Dikala dia mayi a tshilongo, couleur, une couleur noire, dikala difika, une couleur grise, dikala difikuluka. Ndi ngambulula kabidi, le couleur mekala, une couleur dikala, bleu diululu, blanche ditoka, rouge dikunza, jaune kalabi, vert mayi a matamba, orange manyi manyi, rose mayi a tshilongo, noir mayi mafika dikala difika, grise dikala difikuluka. Ngambulule misangu ibidi bua nenu kulonda biakane. Nudi mene mua kubanga nansha kufunda, ndi nuambila anu mu tshiluba nenu nulua kufunda mu mu français. Wewe musue kuenza nkayeba devoir, neankupesha devoir bua kungambila miaku eyi mu français, miaku ya mekala, diululu udi ungambila mu français, ditoka, dikunza, kalabi, mayi a matamba, manyi manyi, mayi a tshilongo, mayi mafika, dikala difika, dikala difikuluka. Lelu tuashikididi apa. Nanku ndi nnuimbila kabidi musambu eu wa kuendesha nawu bana, kuendesha nawu bakaku, bua kubimbila bua kubatalamuja. Nudi nubanga enda tudia nzolu, enda tudia nzolu, enda tudia nzolu, enda tudia nzolu. Mutenda manamana bayaya batushiya bakanka kidikidi, mutenda manamana bayaya batushiya bakanka kidikidi. Lelu tuashikididi apa. Ndi nnuela bonsu mioyi, nuashala bimpa. Mema wenu mamu Ndaya, mema wenu kaku Ndaya. Nanku netumonangana lubingu lualua bua dilongesha dipiadipia. Nuashala bimpe, nuashala bimpa. Mema wenu mamu Ndaya, mema wenu kaku Ndaya.